Kikubor nakaslem jong unongsan hima. Ki samlawat kam shipai hene kasngi kilami sya surang ban persya ya kajeng penmena kaswarkar pedeng ya kaskim agnipat. Kini ki samla ki dawa bakat nat shipai kadai ban khotno ya ka common entrance examination hanong ba shilong ka balapen sange shipor. Daki phongot ki samlawat kam shipai hene kasngi kilami sya surang bat perta we want justice. Bat ru iki plakan bat ho ngim pedang ya kaskim agnipat. Kini kisamla kila dawa badai ban penlongno ya ka common entrance examination bad ya ka army recruitment rally kam kloy kat bala. Kila ongru baka thung kam thung jam leng baka show of duty na ka banta ki kam shipai na ka banta sausnem kan penjot ya ka jingtmu bat ka thong ka bakidan. Iwan nang ne ban diman ya ka si exam ba penting henry yak mentapat ya ka exam kila kesel kadau ngi baro ang ne ngi iwan baro ke distrik na ri jela jo ka miglia ngi diman ya ka bakide ban penkendok ban kide ban penlong ya ka exam si exam ya ka kawero ba ya ka exam ya ka kila penlong rally nadu usnyam baladep arjar kue hau bremat unyo terik hapo tentar jong ka Happy Valley. Dan Ray ya kena apa? Hadu kesi mentak ki hagi por badep ngilawan bunsian ang neban kili ya kan Ray mentapar ki ong ba kila kersel bar kila penaru ya ka bakil kersel kide ban follow lang ba juga agni pat skim Ray ya agni pat skim ru kunjung imla ban teng ya ka bat tak weru ngiwan war kenangan ban diban ya si exam bat ni karpat lu ya kari ke jela jong ki ba mikmat na kari ke jela jongi bakide ban sipkia yangi bakide ban sipkia ban respon yangi bangide ban yo ya ka hok jong lade bat ni pedang ro dale ya ka sarkar India bakal le ben yangi ki khur samla hak ne kari ke jela baro kowe jong ka India jongi bat ngiwan nang neru ngiwan lembaga rally ban long peaceful om day ban long rally lembaga jing yamai ene jing ya shrot lembaga ya kawang mau ya shop ban ya pu ya ka man ka pu ya jing man fau ang ne ngiwan chapang ga jong ka nyan army namar kila respond exam kila don hadu system tam mental don kila exam re tagarau ngiwan nya rally sene hapo shilong ngiang ne baro mo ngi kwa ban ya diman ya ka sarkar bahkan simkia kenang namta jongi kikun tamla hakane kari ke jela jongi apo migalia bat ngila donru laki nyopa praspangut ki kenadat ki ban sato exam haka Indian Army joka si exam kabala penlong nadu arjana buai haka march new tarik ere ya kata hak tu kepor kiong ba ngit put pale andre lembaga jingwan jok pandemik kila cancel ere ya kata per ngirang ap ya kata andre mentala Citnem arbrai lah ya. Ere adu mentempat ada citnem arbrai. Ki peniman ya ke kubor ya ke baong ba. Ya ki penting exam jong ki kendet jong si exam kila cancel. Mur kim terjitip cu atau ngiwan ne ban ya percaya kata ban ngimpla ban pedang ya kata. Tak tahu balik ngi ya wanang ne baro ki perlok ngiwan nang ne ngi ala ke jong om ba ngau ledar dem da. Ngiwan ala ke jong hok ngi peniang ba ngidei hok ba ngidon yak taka raj bangihap dei ban diot ho exam ya ka CFE joka Indian Army tare betul kap kana optional tatang bala don baro ngi karteng berga kesan joki da ya tar kita benyo daftar wan mur benyo la dia benyo lu kita permission chef benyo la chef benyo la dar tu bang utama ta tu bang way no do wah na kan way pangur gidon kena ki kededer cut kumna ngam tip re rumah tenda gi sih kan ya lu kan way pangur ko la keren tenda Indonesia kan way pak de udu minister wong pide bandon kan way pak ngila ban pedang ya kata ka yu ka cing kwa jo pi di man dan linglan ya bat ya kata re ngiru ngimla ne pio organisasi sebagai baca na pare support ke ele na mablay ngini tar basa siya boy basa siya karo basa siya jinga dia boros ni siap benya boros ni te pergi ong dadel college polisi dan kambaj kakarteng barkasan jong no we atau ngilayo ya kata ngimla re benjo tale let's go to organization Hanover the strike to take permission they will not allow they will never allow for
kamu sekarang yang tiknar bahkan pedang dalelero dari bangim don nanti ya barok ke bayu. Yeah, minta like this office. Sorry. Like minta this office take permission, and which day they will give us to. Dia ane formal ngilayat kuma yu kuma san meter yang dari ang takpor kilak hangin no daki plit del ki yu ki FPS juga ki yu ki officer na bah jong na plit kilak phun ya DC pat lawan chane lawan keren yang ni DC pat uang bah dapi kuat straight oh magistrate pat uang bah lada pi kuat ban nyat rally pidai ban wat permission ande dari nyat permission oi tongin plek ya kita lada ingin ship permission mud ya ka nakari bat ka naki nong pi kemat nakari jongi kide ban skim kia ya kata bat ngi kerpat ya takawer hukum kine ki liang joki politik yu ba kide ban sip kia nam tagi jongi ki kursamla ngai skem ba kimpua ban yang ngi kursamla kin jot bat sakawero ngiwan nang ne batas ngiro ngiwan lang ba ka peaceful ngimde ngin warak tiare ban shu ya kawang mau shu yu ban poi jing ma jing sau Syas sekretariat yang pertama, syas sekretariat benpoi syas sekretariat. Kum kilakang no aku apa kano kum live meter dangdon live meter benpoi sayu kilakang no. Ada ngimut re benlek siapa euro siapa sekretariat ngi ya rally ni lamar ngi ya rally ro lembaga peaceful ngi ya lembang ngi kwa ben peni ba ngi don kohok bat ngi kwa ro bale ngi kwa ya rally metas ngi kwa ba ngi nong mi kbar kin sim kia nam ta jongi. Tak tahu ngi plan ngi barok ngi ban taban ba ya rally kenang Kelana pin pan permission. nanda ya ka permission ya mentang ngi 4 lak benong namar ba ngidang up bat ngidang ngin ya rai swa artar sai weru i magistrate jong ilaong yang ngi don ko ba news pangut kiong ba ngi dei bandor karteng we par we ba kasan hai ngin la banyo ya kata kasan jong we par we namar kita we yu kena Ni don alala ke jong distrik bat ha distrik long ko bayar ko bahe tengin ngin nyawat kumno ngin nya ai karte kumno ngin nya san kumno kata ka kuat ban pa chata ka permission ban ai chata polisi lo ka syam je bat yangi menta cukup ya kata bikuat nak kabur tu ngate na bikuat bai daga namba juga permission na polisi daga kabur oi dia kadai bencim kia nam tagi kuntamla sakwer ka step bagi nong yalam ya ka step tungi kidai bagi kia nam taga tungi kuntamla badana बिल के लिए वो लोग कर सकते हैं हम लोग टीओडी के लिए क्यों नहीं कर सकते टीओडी स्कीम हम लोग के लिए बंद सीएए बिल अगर रिजेक्ट हो सकता है तो टीओडी भी रिजेक्ट होना चाहिए हां अगर सीएए बिल भी रिजेक्ट होता है ना टीओडी भी रिजेक्ट होना चाहिए किसान बिल भी वापस ले लिया किसान बिल भी स्ट्राइक किया वो लोग एक साल तक स्ट्राइक किया हम लोग भी करेंगे स्ट्राइक एक साल तक